mouth. Guys, tandaan kita mo mag-roller skate. First, ana. Sunod ana. Muwa ko. Ana ko mo. Wait lang. Sabi ko ta. Ana ko mo, guys. Ana ko mo. Wait lang. Wait lang. Tagak mo ko, guys. Tagak mo ko. Ano to, guys? So, tandaan ano eh? Step 1. Dili, ana. Hanod. Ana, dili, ana. Sana, anak, terus kana. Anak dah. Okay kau. Anak dah. Mana aku mau kita gagapun. Mas. Mana aku mau ngomong, guys. Anak aku mau ngomong. Jadi mana aku ano kay mukuan man ko tumba ba ana duha isa sa tumba ko awala ana guys tagak lagi ko awa duha awa guys tagak lagi ko ana ra ako ay Mga nakatuma ko. Mahalong-halong guys. Baptis na sa balay.